Hoy, Tol, dami na ako sa sabi form. kumuha kayo dyan. Biyari, tol. So guys, good morning. Nandito si Foreman. Nangunguha ng mangga ngayon si Foreman, guys. Ayan guys, oh. Por, ayos ba, Por? Oh shit! Oh shit! Ayos pa dito. Yan guys, si Foreman guys, oh, nangunguha ng mangga. Ayan guys, konting taste na lang guys, makukuha na natin. Ingat, Por, ha. Stick pa dun eh. Gayong, Por. Dikit kaya natin. Oh shit! Oh shit! Kulang to. Kulang guys. Dudugtungan natin guys. Maiksi yung panungkit natin. Ayun guys, sinapalaran na po yung tali ng bra. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Kaya ko lang sino may-ari nito guys. Soli na lang natin mamaya. Ayun yung bra, oh. Kanina kaya bra yun. Bigyan na lang natin guys yung may-ari ng bra ng mangga. Mangga sa kaasin, sa may sili. No. Grabe naman kayo sa bra ko. Ano? Sumangga. Di ba gusto mangga? Gusto ko na mangga Pala yung may-ari guys, oh. Sorry na po. Para sa'yo naman. Oh shit! Oh shit! Pakukunin na natin ang mangga si Foreman. Dito si Foreman, madiskarte. Hey guys, umaba na yung mga panungkit natin. Guys, kukuha na guys. Thank you SM. Tol. Oh shit! Oh shit! Mabigat na. Mabigat na. Malaki yata. Mataas-taas yung nalaglagan guys ha. Ayun, mas taas. Malaki yata. Dito, tatlo yan. Ayun guys. Thank you kay Foreman. Foreman, thank you. Yeah. Shower out. Peace. Ayan, shout out kay Jason. Jason, Batang area. Ayan guys. Oh shit! Oh shit! Foreman, si Foreman. Hindi so. SM. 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 DIY ah. SM. DIY, panalo. Guys, kung sino may-ari nitong mangga, salamat. Pahingi po ng mangga guys. Ayun, SM. Bango, no? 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 Bango, yun po. Uy, solid oh. Solid. Foreman, ingat ka dyan, Foreman. Yeah. Uy, SM, maano na yung SM. Masisira na yung SM. Guys, uy. Lubason. Laki oh. Big man oh. Big me. Baby. Yun pa. SM. Guys, hindi na nakita. Tol, hindi kasi natin nakita kanina yung pinakita sa video yung paggawa ng ano eh. Pero, Ayos na. galing mo Foreman eh. Para talagang veterano. Veterano Foreman, Batang area. Safe. Safe. Tara tayo para sunod na araw. Ayan guys oh. Isang linggo pa tayo dito. Hey, kunin mo na tol. Foreman, kunin mo na lahat. Kasi susulo natin yung panungkit na yun, makakalas-kalasin. Kakalas-kalasin na natin uli yan, Foreman. Improvise lang pala. Improvise lang yan, Foreman. Mga galing sa daspan, polis. Ito, Foreman oh, sa baba oh. Ayan guys oh, ingat lang guys kasi bangin to guys oh. Bangin. Ayan guys. Bangin. Sobrang delikado guys dito. SM. Bango no? Bango. May talagang manggang-mangga guys, tahilaw. Mabot ko sa Ayan guys, isa pa guys oh. Isa guys. Medyo malayo Delikado guys. na, delikado na. Baka mahulog si Foreman. Okay na yan. Mapilayan tayo dyan. Solid yun. Wala na guys. Solid kasi layo na. Tol, dami na kasi. Biyari tol. Salamat lang ga. Oh shit! Oh shit! Alam pala kayo. Ayan pala may-ari oh. Mabas. Guys, thank you guys. Ayun oh, dami guys oh. Ayun oh, tropa oh. Ano, napakadelikado boys oh. Pero nagagawa ng paraan. Tara, kain na tayo.
Yung ilan yan guys, puta. Pwede natin ibenta yan guys. Mas Pinagkaitaan pa, no? No? Solid. Sarap po ngayon pag pinagat. Siyempre ba, balik na natin guys. Ibalik na natin yung mga panungkit. Ngani, magagalit na ngani may-ari. Guys, sarap. Pagkasan natin. Ano? Pagkasan natin. Guys, ang bango guys. Sige tol. Kasama na yan tol. Guys, yung mga ginamit natin para sa panungkit guys, isusoli na natin isa-isa. Ayan guys. Ito guys, yung alambre na to guys. Soli natin to. Dun sa may salamin. Mamaya, lalagay natin. Makapakita ko sa inyo mamaya. As ito sa walis guys. Ayan o. Sa walis. Sa dustpan. Sa bra. Ito guys. Guys, nakasampay na bra. Wala tayong panali eh. Biglaan lang kasi tayo guys na nakakita ng mga mangga. Yan. So, susoli na natin guys. Isa-isa. Guys, lalaba muna natin guys. Baka mga tiyo may-ari ng bra eh. Suta muna natin guys. Ayan guys, matuto tayo guys pagka nanghiram tayo ng mga gamit at bili atin. Isoli natin kung saan natin kinuha. Yan yung mga tuturo ko sa inyo para hindi kayo maging balasubas. Guys, lalabahan din natin kasi siyempre nagamit yan dito. Siyempre, makangati yung may-ari nyo. And guys, nabalik na natin yung mga ginamit natin guys. And guys, sa walis, gaspan. Balik na natin guys yung ginamit natin pang-pangukot. And guys, sinuli na din natin guys yung alambre na nakakabit dito sa salamin. Yun guys.